Yes, muito boa tarde, muito boa noite, tudo audiência ki sa ta ben entra es live li. E direson di PAICV dja djunta ku mpd pa distrui militantis di PAICV. Gentis, nhos tudu nhos konpartilha es live li purki é priokupanti un direson, kel é ka direson, kel é un disgrasia ki sta na PAICV. Mas, u ki N sta fla nhos, nhos konvida algen, N ben aprizenta nhos prova ki es direson di PAICV li, kel é un disgrasia. Rui Semedo i Nuias Silva, Julion Varela, es kre kaba ku un partidu ki ten un stória i ki militantis ta ntrega ses korpu i alma pa es partidu. Kes 3 dirijenti di partidu la ki sta frenti di partidu, kela si ka suspendedu é un disgrasia pa Kabu Verdi. Purki dja-s djunta ku mpd pa-s distrui dimokrasia di Kabu Verdi. Ma djentis, nhos ba ta konpartilha, N konpartilha, N ben fala ku nhos akontisimentus fresku ki sa kontisi ki dja bira un korupson, pesoas sen karáteris. N ten péna, péna di kes tipus di pulítiku la. N ta xinti vergónha di es situason ki PAICV sa ta pasa. Ami ki nen N ka militanti di PAICV, é un vergónha tanta pobréza mental i spiritual. É tristi u ki sa ta kontese ku PAICV, di kela nunka nu imajinaba pamodi ta kontiseba. Djentis, nhos konpartilha live, N ba ta konpartilha manenti. Nhos konpartilha live, pa tudu algen di konpartilha live. N ta mostra nhos primeru di tudu pa nhos odja Rui Semedo kuzê ki faze. Ok, djentis? N ta mostra nhos Rui Semedo kuzê ki faze. Nhos ba ta konpartilha, djentis, pamodi koiza é txeu oji. Djentis, koiza oji é txeu pa N aprizenta nhos. É uma tristeza konpletu. Koiza é txeu oji, djentis. Koiza é txeu i tudu mundu ben asisti es live li. N ta mostra nhos kuzê ki Rui Semedo é. Nu sa ta ben faze un studu profundu ku live di Rui Semedo i tanben ku jornal A Semana i tanben ku un sondajen di mintira ki es kria, mpd, mpd dja dumina kupula di paicv. Kel-li é un tristeza, kel-li é un mizéria di kel-li nunka nu sabia ki ta kontiseba na Kabu Verdi. Djentis, N ka ten palavra pa N skrebe. Ma djentis, nu ata konpartilha manenti, nhos txan ba ta konpartilha live pamodi di kel-li nunka nu odjaba, nen ka sa ben kansa kabesa txeu nau. Djentis, nhos ba ta konpartilha, tudu mundu pa konpartilha, txoma minis, nhos tag nomi di algen, purki nos é responsável pa salva Kabu Verdi, nos é responsável pa salva PAICV, nos é responsável pa nu poi Francisco frenti des partidu. Nos é responsável pa nu poi Francisco primeiro ministro di Cabo Verde. É nos ki é responsável, nos ki é povo. Nton, nhos compartilha live, nhos skreve, nhos tag nome di alguém, nhos manda pa tudo lugar, porque Cabo Verde sa ta sufri, kel é golpe di stado. Kel é un golpe di stado. Bu ta kumesa di presidente da república a de tudo kes elite. dja djunta kontra povu di Kabu Verdi. Kel-li é gravizísimu. Prizidenti di Repúblika, Primeru-Ministru, Prizidenti di paicv dja es djunta tudu kontra vontadi di povu di Kabu Verdi. Djenti, di kel-li nunka nu imajinaba pamodi ta kontiseba. Djenti, nhos konpartilha, nhos konpartilha pa tudu mundu konpartilha live. Tudu mundu pa konpartilha live, pa tudu mundu konpartilha live. Pa tudu mundu txoma tudu mundu purki nu sa ta ben analiza es live li muitu purfundu, ok djentis? N sa pidi pa nhos tudu konpartilha es live li purki é un risponsabilidadi di nos tudu. Puder pulítiku ka sta na mon di pulítiku mas é li ki nhos ka sabe. Nhos ka sabe ki povu dja toma puder na mon. Pur isu ki sta kontise kel-li. Povu dja toma puder na mon. Má N sta ben mostra nhos kel-li tanbê pa nhos pode ben na nhos. Ok, gentis? Nhos para N konpartilha sô pa más un pájina li ki sta falta-m. Nhos para li, gentis, pa N pode kumesa live. Gentis, É a sériu es situason li, ok? Nu ben kumesa live, primeru nu ta kumesa ku Rui Semedo. Rui Semedo, kuzê ki sta na el? Rui Semedo, abo é un vergonha di pulítiku di Kabu Verdi. Nu sa ta ben analiza Rui Semedo, djenti, kel live li é duru. Nu sa ta ben analiza Rui Semedo pa odja, abo é vergonha di pulítiku di Kabu Verdi. N ta fika tristi. Pa N odja Rui Semedo, Nuias, pa N odja i i José Maria Neves. Ami Ulisses N ka sa fadiga kel pamodi Ulisses ael é di mpd, ami N sa ta fla-u di kel ki é di paicv. Djentis, N ta fika tristi, N ta el ta da-m pena des. N ta fika tristi, ta da-m vergonha, ma nu ten ki luta. Djentis, nu ten ki luta. Nu ka pode fika paradu. Ok, nu en odja Rui Semedo primeru. Kel-li é Rui Semedo ki manda pa Janira. Nhos ben odja Rui Semedo kuzê ki fla Janira Ofel Amada. Kel-li é postura di Rui Semedo. Rui Semedo, sériu, nunka N sabia ke bo éra pikinoti propi. Djenti, Julion tanben, ami nunka N sabia ki kes pulítiku la éra fraku asériu propi. Mo kel é ki postura di pulítiku ki paicv tinha na prizidénsia di paicv? Ami di kel-li nunka N odja na nha vida. Djentis, antis N poi kel vídiu, N kre fala ku nhos un koiza li. Ami. Nhos obi li, nunka N imajinaba, djentis, nunka N imajinaba ki paicv tinha un direson más podri di ki mpd. Militantis di paicv sta surprendidu Militantis di paicv sa kes ki sa apoia ladu di Nunes sa tudu trapadjadu, es sa tudu na mintira. Djentis, es panha un grupu di militantis di paicv es korompi grupu, grupu dja bira tudu korompidu. Kel ki ta apoia Francisco sa surprendidu pamodi nunka es sabia ki paicv staba ton podri ku un direson Rui Semedo Rui Semedo abo N ka sa tra palavra mal pa N ben atakau nau purki nha mai ka gostaba di bo gosi N ta ntende pamodi ki nha mai ka gostaba di bo nha mai tinha razon. Nha mai tudu bes ki oiá kel omi, kel Rui Semedo la na tilivizon, nha mai ta fikaba xatiadu ki mai ta, mo nha mai ka gostaba di Rui Semedo, gosi di go N ta da nha mai razon. Senpri N ta fla nha mai si no, po nha mai é mi pidi, nha mai ta fla si, N podi, PICV podi ten tudu kuza, ma kel omi la, kel go, nha mai ka gostaba del. Djenti, xa-m mostra nhos kuzê ki é Rui Semedo. Ok? Pa tudu algen konpartilha. Anterior presidente do partido Janira Hoffer Almada de ter condicionado a escolha do novo líder da bancada parlamentar. Ontem o PAICV foi a votos para escolher o sucessor de João Batista Pereira, que pediu para sair da liderança da bancada parlamentar do partido. O nome de Demis Almeida, proposto pela Comissão Política, foi chumbado. Rui Semedo começou por agradecer o trabalho de João Batista Pereira pelo seu empenho como líder da bancada parlamentar, assumiu a responsabilidade da derrota de Demis Lobo Almeida, um deputado com potencial político em quem Rui Semedo queria investir. E logo de seguida não poupou nas palavras e apontou baterias à ex-líder do partido, acusando Janir Alfer Almada de ter provocado a não eleição de Demis Lobo Almeida como líder da bancada parlamentar do PAICV. Não há dúvida que tem. Aí temos, estamos a enganar a nossa, estaríamos a enganar a nossa cabeça e a enganar os outros. Eu tenho que ser franco convosco que a anterior líder tem, digamos, as mãos neste processo e fê-lo claramente. Organizou as pessoas, contactou as pessoas, quis, digamos, um outro processo. É também uma derrota minha. Eu vou fazer. Odja li, Rui Semedo, bo ka ten konhisimentu. Bu postura di papia, di manera ku papia, bu papia moda un algen ki nen kuarta klas ka ten. É bo ki é prizidenti di PAICV? É bo ki é prizidenti di PAICV ta papia si na un pódiu ku tilivizon, ku jornal, ku rádiu ta papia si un mau aparênsia, mau postura. É bo ki é prizidenti di PAICV? É kel-la ki nhos tinha, kel ómi la ki nhos tinha prizidenti di PAICV? E fla ki é un apósta di Rui Semedo pa Denis Lobo serba porta-voz di PAICV la na Parlamentu. Rui Semedo, anho é o mema koiza ke sa ta faze na prizidênsia di paicv. El é kre pa pa Denis Lobo serba pa toma kel puzison di João Batista na parlamentu, a el tanbe é kre pa Nuia substitui-l. Gentis, kel omi li sta duenti. Kel omi li tene prubléma gravi. Kel omi li e tene prubléma di enkontru di se identidadi, purki kel omi li sta fóra di kaminhu. Kel omi li ka sta ku razon en sima di se kabésa. Kel omi li sta perdidu, N ka sabe na ki mundu ki e sa ta vive. Denis Lobo, pa el ser reprizentanti di paicv komu porta-vós, líder di bankada di paicv, na parlamentu, e ten ki ten un konsensu di un partidu. É un partidu ki ta funsiona, é ka Rui Semedo prizidenti ki ta panha un algen pa poi. Anho é un ga, anho é un omen sen vizon, sen konprenson. Bu tene, bu meste prokura un psikiatra ô un psikólogu ô algen ki ta trabadja na ária di mentalidadi di un ómi ô terapêutiku pa nhu ba trabadja ku es pamodi nhu tene prubléma gravisísimu purki kel konportamentu li ta afeta-u ti déntu di bu kaza ku bu mudjer ku bu fidju ku bu família na bu vida prufisional na bu vida kotidianu purki kel konportamentu li é un konportamentu reprovável pa un prizidenti di un partidu. E fla ki Denis Lobo ki el ki skodji, nton Denis Lobo ka pasa komu lider di bankada di paicv na Parlamentu Nasional, na Asenbleia Nasional, purki ten dedu di Janira ki fika ta kontakta algen. Obi un koiza li Rui Semedo, Janira é ka bu kolega. Janira ben di un bersu pai advogadu, mai prufesora. Janira foi midjor alunu di liseu duranti tudu se anu ku mi ta studa na liseu. Janira. ka kria dentu di PAICV, Janira ka PAICV ki faze Janira. Janira tevi susesu na universidadi na Purtugal, ke ba studa advogasia o jurista. I Janira na undi ke bai, Janira N ka kre fla palavra duru, ma Janira é más ómi di ki bo. Si ta konsideradu mudjer ómi, Janira é más ómi di ki bo. Janira ten más kabésa di ki nho. Janira ten más konhisimentu di ki nho, ten más postura di ki nho, más idukadu di ki nho, vive na un kondisons ki nho nunka nhu vive. I Janira ser ministra más jóven di Kabu Verdi déntu di partidu di PAICV ki José Maria Neves pô-l y dipôs e toma lideransa di partidu, el e da-u réstu, Janira da-u réstu, abo é réstu di Janira. Pamodi Janira kantu toma PAICV, djentis, N sa ta ben papia nhos un koza muitu klaru, Janira toma PAICV ku tudu votanti, e ganha, e ganha Filu, E ganha tudu kel riflekson, e ganha tanben e minina Cristina Fontes, e ganhau, e ganha tudu nhos di PAICV interu. Un minininha ki staba na se kaza di 30 i tal anu. Kabesa ki Janira ten, anho nen karkanhada di Janira nhu ka ta txiga. Agora, u ki N ta fika dimiradu di nho, pa nho nhu ka ten, anho un omi ki, komu un pulitiku, mi N ta konsidera pma nhu ka ten karater. Purke? Purke nhu ka ben ti inda ben ijiji nuias o nho pa nhu en papia sobri kes traison ki es faze di es ba vota djunta ku mpd pa kandidata kontra kandidatu di PICV ki é boi prizidenti, ki é visi prizidenti ki kria kel kandidatu Fábio, Fábio Vieira, ki é pa ben konkore kontra MPD ki é bo kontra PICV ki anho é prizidenti di PICV. Si ten omi ki ten kel, N ka kre ben poi pala, xa N ka bai, xa N ka dixi na baxu, bo N ta poba kuza na lingua di povu ta fika mutu baxu dimas, ma N ka sa bai la, N sa ta papiau, xa N mante nivel li pa N ka ben li. Nton, kuzê ki ta kontise? Abo é un ómi ki tantu ka ten postura, nhu skese ki teneu na prizidénsia di PAICV é Janir Hoffer Lamada. É Janir Hoffer Lamada ki pô-u prizidenti di PAICV. Djentis, tudu algen konpartilha es live li, pamodi oji N sa ben pega na Rui Semedo pa mostra ma Rui Semedo ka sabe kenha el é. Rui Semedo sta konfuzu. Nton, N ten ki ben mostra-l kenha el é pa el toma konsiensia di se pesoa, pa el kumesa ta klarifika purki Rui Semedo é un karu, é un train fora di fora di kaminhu di feru, fora di kaminhu di train. Anho nhu sta fora di kaminhu, nton nhu nhu sa ta anda toa. Kuzê ki ta kontese? Janir Hoffer Amada, nhu lenbra ki é el ki era prizidenti di PAICV. Janir Hoffer Amada, nhu lenbra ke houve un un époka ke serba primeira ministra di Kabu Verdi. Nhu ta lenbra kela ki Zé Maria Neves sai, dexa Janira ta lidera PAICV. Nhu sabe kela, ka sin? Anho nhu ka ta txiga karkanhada di Janira nen anho anho kantu nhu entra PAICV, Janira sta na mama di se mai. Nhu obi muitu ben kuzê ki N sta papia ku nho li. Kantu nho nhu entra PAICV, Janira sta, xa N ka fla na mama, Janira staba kre na jardin. Ka ta da nho vergonha nho un omen grandi ki pode ser pai di Janira, un omen Inka se si nho é grandi, di idadi nhu ten, ma di kabesa nhu tene kabesa di kriansa. É mo Julion faze post, nho sta tudu ku prublema. Ami dja N flaba nhos ki pulitikus di Kabu Verdi tene prublema gravizisimu, es sta tudu, es sta duenti, purki es ka krese, es fika mo un mininu. Un bloke Julion e ben txora na Facebook. Nton, nu ata odja. Kantu Janira, Ulisses y Zé Maria Neves abandona PAICV, Janira konkore kontra nhos tudu, Janira ganha nhos moku. Janira fika prizidenti di PAICV. Kuzê ki nhos faze? Nhos da Janira na txon. Abo kela ka ta papiadu. Janira torna kontinua prizidenti na opozison y Janira senpri protejeu. Abo Janira senpri protejeu. Abo era nho ke pa protejeba Janira. Abo Janira senpri protejeu. Kel mudjer ki protejeu, kel mudjer ki dau sustentu, kel mudjer ki dau tudu dentru di PAICV kantu, nho obi ben kuzê ki N sta papia li, kantu Janira era prizidenti di PAICV, e dexa nho la. Si Janira kre, e ta koreba ku nho, mo e koreba ku Filu, mo e kore ku Cristina Fontes, mo e kore ku Júlio Correia. Janira dexa nho la, da nho tudu proteson, tudu kondisons, nhu kume, nhu bebe, nhu deta, nhu vive na kusta di PAICV, ku Janira prizidenti di PAICV. Nen un konsiderason nhu ka tive. I dispos, kantu Janira ta sai, Janira dexa PAICV pa ba fazedu un ileison. Janira, so un mumentu li gentis. Nhos obi li gentis. Kantu Janira, kantu Janira sa ta sai, Janira ka dexa PSCV na gera nau. Janira kantu ta sai, Janira sai purke e ka sa pudia aguentaba kel situason di kel dirota ki propi algen di PAICV, talves nho i riflekson, Filú, Júlio Correia, Cristina Fontes, tudu kel grupu faze kanpanha kontra PAICV pa PAICV pirdi ki Janira pirdi. I Janira larga PAICV sugundu bes. Ok? I anho nhu nhu toma PAICV dibaxu di Janira. Anho nhu ka anho nhu ka votadu pa nhu ser prizidenti di PAICV. Kantu Rui Semedo, Janira larga PAICV, skodjedu un algen ke pa toma PAICV. Nhos obi li gentis, ka ka tinha 3, 4 kandidatu, tinha un algen ki ki es txiga un konsensu ki es fla, nau, Rui Semedo, komu es staba ku José Maria Neves, es staba ku Pedro Pires, es staba ku José Maria Neves, mo el el é ben ta anho nhu anho si ka tinha PAICV, Abo éra un Zé Ningen. Si ka tinha PAICV nhu ka ta izistiba, nen nhu ka ta txigaba tilivizon nen nada. Si ka tinha PAICV nhu é ka nada. Anho, Julion, nhos tudu. Si ka tinha PAICV nhos é ka éra ningen. Ningen! Ningen! Pamodi nhos é ka di família riku, nhos nhos ka ser pursor di universidadi, nho nhos ka ser adivogadu, nho nhos ka ser juís, nho nhos ka ten rikéza, nton nhos ka tinha nada. Agó, kuzê ki ta kontise? Kantu Janira sai, es intrega PAICV na mon di Rui Semedo. Kuzê ki kontise? Fazedu un votason dentu di PAICV ku un kandidatu, Rui Semedo. Rui Semedo, eli, nhos sabe ki nau ganha Rui Semedo? Ami, nhos imajina, si, si es djunta ki es pon ami pa N ser prizidenti di PAICV so mi so, ka ten dia nau ganha. El e podu el so, tive uma kuantidadi di numeru di nau ki ki djentis fika surprendidu modi ki algen ka kria Rui Semedo prizidenti. Gosi li nhos ta tra prova purke ki nhos ka kria Rui Semedo. Ago nu kontinua ta odja kuzê ki Rui Semedo. Kel-li ki é gratifikason ku ta da Janira. Muitu obrigadu, Rui Semedo. Rui Semedo, nhu sta ta koba, nhu sta na fin, nhu sta koba kóba di nho pa nhu intera kabésa di nho. Kel-li ki é gratifikason ku ta da Janira. Boa, bo, bo, bon, bon kontinuason. É sin ki bu ta konporta. Janira, Janira Ofre Ramada, bo ki tene situason li, purki éra pa bu ka larga PAICV. Purki bu larga PAICV o es toma-l es faze-l un di Juana. Janira sai di PAICV bira Juana. Nhos oi un situason. PAICV sta, kel é ka PAICV. Kel, kel ki sta la, kel é ka PAICV. Gentis, kel ki sta la é ka PAICV. Mas nu kontinua ta odja es live li. Es vídeo, N ta torna ripiti pa algen ki ka odja-l, xa-m pô-l di inísiu. O presidente Nhos do obi. PAICV, Rui Semedo, acusou a anterior presidente do partido, Janira Hoffer Almada, de ter condicionado a escolha do novo líder da bancada parlamentar. Ontem, o PAICV foi a votos para escolher o sucessor. Antis di kel-la, Nuias, Sueku, Fábiu, Eliza, Rui Semedo, Julion, tudu es djunta pa kondisiona pa kon ke Izaías ka ser prizidenti di Asosiason di Veriadoris Nasional di Kabu Verdi. Anho nhu skese kela? Anho nhu skese ki Izaías i Carla i Clara Marques ganha ileison interna dentu di PAICV? E ganha Fábio dentro di PAICV, na désimu kongrésu di PAICV, ku nho la xintadu. Ka ta da nho vergonha, Luís Semedo? Luís Semedo, anho nhu ka odja pamodi kel koiza li ta fika nho. Eli, bu karera pulítiku dja kaba. Anho, tudu mundu, abo tudu kabuverdianu. Kel ki ka gostaba di nho, gosi li sta tudu ta ri, ta fla, Dja N flaba nhos di kel ómi la. Tudu kel, abo gosi tudu kabuverdianu tene noju di bo. 99,9999999 di kabuverdianu ta xinti noju, ta xinti njou, ka ta kre nen odja-u. Bu ka sabe kuzê ki bu koba na bu vida. Agó nu odja li. Ael e sa ta briga pamodi Janira kondisiona pa i i mos Lobo, kel Lobo mo ke txoma mi dja N skese se nomi, Denis Lobo, pa ka ser i porta voz o lider i lider parlamentar di PAICV na parlamentu. Kel-li é dentru di PAICV, ka entra ningen di MPD nau. La ka entra ningen di mpd. É paicv ki vota pa kon ki Denis ka ser. Ta djobedu otu algen di paicv ta podu pa reprezenta paicv. Es ka ba fazi paktu ku mpd nau. Mas abo Nuias, abo Julion i i Sueku i i Lisa i i tanben i tanben i Julion tudu nhos nhos ba djunta i Fabio Vieira Nhos ba djunta ku mpd na un reunion separadu di paicv, sen indikason di partidu, sen nunhun orientason, sen nada di partidu, sen un konferensia di inprensa, sen nada. Fábio perde na ileison interna di paicv. Kuzê ki el faze? Nhos djunta, nhos leba Fábio pa djuntu di Ulisses, pa ku, ku, ku Carla Santos di MPD, ki, ki é maridu di mini, mudjer di ministru, irmon di ministru. Nhos ba djunta kes pa es ben konkore kontra Clara Marques e Isaías di Presidenti di Câmara di São Domingos, ki é Presidenti di PAICV na kel representason di Asosiason Nasional di Munisípius di Cabo Verde. Anho, a, a, ali, bu maskra dja kai. Anho, nhu ta fika manxadu pa restu di bu vida y na vida pulítika bu ka ta ten más kondisons di nhu partisipa, purki nhu é ka un algen sensatu pa sta frenti di ninhun órgons pulítiku di PAICV. Anho nhu ka ten kondisons nen pa ministru nen pa nada más, pamodi di nho dja sta dimás. Kel di kantu Nuias insentiva Fábio, apoia Fábio ku Sué, ku tudu es, ku nho, kes vota kontra PAICV, kes ganha, kes ilimina un kandidatu di PAICV kontra mpd, nhos ba djunta ku mpd pa nhos ilimina kandidatu di PAICV ki é boi prizidenti i Nuia visi-prizidenti. Kel-li é un maior disgrasia. Ami di la dja N odjaba postura di nho, ma txeu algen di PAICV ka kre, ka kria asetaba. Ami dja N odja Rui Semedo na kel movimentason li di kódigu di leitor, di, di leitoradu ki es ta ba ten ki li. Rui Semedo é un fantasma. Rui Semedo, kel ki el ta prizenta é ka é. Kel-la é ka Rui Semedo. Kel-la é un produtu produzidu pa Ulisses Correia Silva na undi ki Rui Semedo sa ta tenta konduzi país pa un situason di un disgrasia. Julio, Ju, Julion, bo bu fla ki Alex sa ta fazi un infernal na partidu di PAICV. Kel ki bu papia é kel ki bo bu sa produzi, bu sa konsumi. Anhos Anhos é un vergonha, mi ki é ka PAICV, N sa luta pa PAICV, ma anhos é disgrasia, anhos é disgrasia di nason di Kabu Verdi. Anhos, nhos faze pior asnera ki ta fazedu. I kuzê? Rui Semedo ka ben briga. Rui Semedo ka ben briga na un ileison Nasional di Asosiason di Munisípius e ka ben briga di kel Nuias sai djunta ku Fábiu ku tudu es pa ben konkore kontra Izaías di PAICV. Es ka ben papia, es ka ben nada. Agora, pa lideransa di bankada di PAICV na Parlamentu e ta ben go ben faze filmi kontra Janira. Si Janira ki é nhos prublema, nhos da ataki. Pamodi Janira nhos ka pode kel. Djenti. Janira é ka nhos koléga Rui Semedo. Janira é ka txanbu. Janira, Janira, Janira ka ta xinta na mesmu lugar ki nhos. Janira sai largau ku PAICV. E largau ku resta. Abo nem, abo nem bu ka, nem bu ka votadu nau, pamodi abo bu skodjedu bo so pa konkore, bo so pamodi si bai un kandidatu e ta ganhau. Abo e pior disgrasia ki surji dentru di PAICV na lideransa. Nu ka ten JPAI, nu ka ten OMCV, nunka bu ben Merka, nunka bu bai Europa, nunka bu vizita ninhun lider militanti, nunka bu faze nada pa militantis di PAICV. Ningen ka konxeu. Abo e un, abo, abo e un perdidor. Abo é un algen ki óra ki bu sai di PAICV tudu algen ta xinti noju di odja-u di sta djuntu ku bo. Purki abo dja nen tilivizon ka ta txoma-u, nen rádiu, nen nada. Abo bu perde tudu, tudu kuza ki bu dadu. Bu dadu tudu pa bu serba algen, ma abo, sima es ta fla, kel ki abo é, bu ta produzi-l natural. Bu dadu tudu pa bu muda bu vida. Kuzê ki bu faze ago bu krê ben muda PAICV. Abo Janira larga PAICV abo bu krê kaba ku PAICV. Ago nota nhos odja kuzê ki é papia di dja dja nhos odja li. Kel-li ki é gratifikason ki el ta da Janira. Nu odja li. É ka ben papia di é ka ben papia di É ka ben papia di di ileison di ileison Nhos Ontem, o odja. PAICV foi a votos para escolher o sucessor de João Batista Pereira, que pediu para sair da liderança da bancada parlamentar do partido. O nome de Demis Almeida, proposto pela Comissão Política, foi chumbado. Nhos é leviandadi. Rui Semedo começou por agradecer o trabalho de João Batista Pereira pelo seu empenho como líder da bancada parlamentar, assumiu a Kel-li é responsabilidade da disgrasia. derrota de Demis Lobo Almeida, um deputado com potencial Tristi mesmo. político em quem Rui Semedo queria investir. E logo de Agora seguida Rui Semedo não queria poupou nas investir. palavras e apontou baterias à ex-líder do partido, acusando Janir Alfer Almada de ter provocado a não eleição de Demis Lobo Almeida como líder da bancada parlamentar do PAICV. Não há dúvida que tem, e aí temos, estamos a enganar a nossa, estaríamos a enganar a nossa cabeça e a enganar os outros. Eu tenho que ser franco convosco que Abo ki ta ngana algen, bo ki é mintirozu. Abo bu ten rostu di mintirozu, ma bo ki é mintirozu. Bo ki ta ngana algen, bu ka ta ngana algen, no, bu ta ngana bu kabesa. Abo ka sa ngana ningen li mas. Rui Semedo, abo ka sa pasa na ninhun kau mas. Abo ningen ka sa ta ben, bu ka, dja bu ngana, bu, bu, dja bu ten anus ta nganaba algen. Gosi li bu maskra dja kai. Ningen, bu ka sa ben konvense ningen ku bu filmi gosi li. Pamodi ku ka ben papia di, di, di Fábio ki, ki dirota PAICV? Ki el, el, el é presidenti di Kâmara di, di Musteru di PAICV. Pamodi ku ka ben papia kela? Pamodi kantu Francisco ki Ulisses Correia Silva sa ta mataba Francisco na Kâmara, bu ka ben parse na tilivizon ta briga, ta da ataki? Agora go pa lideransa di parlamentar di PAICV ku sa ta ben faze keli? Bo ka ten karáter Fluffy man. É un vergonha pa bo. Vai nu odja djentis, nu odja. Nhos obi kuzê ki é papia, ka? Anterior líder tem, digamos, as mãos neste processo e fê-lo claramente, organizou as pessoas, contactou as pessoas, quis, digamos, um outro processo. É também uma derrota minha. Eu vou fazer. Derrota di bo? Abo bu derrota é ka Janira ki fazel não. Abo bu kaba ku PICV. Abo bu poi PICV dentro di un inferno. Abo poi PICV militante dividido ta mata companheiro. Bu poi PICV ku MPD dentro di PICV. Bu poi militantes di MPD pa bira militantes di PICV. Abo é disgrasia di presidenti di PAICV propi. Agora, ami nunka N odjaba un pulitiku ton ton fora di real sima Rui Semedo. Mi di keli nunka N odja. Un baixeza konpletu. Rui Semedo é baxu. Julion também ki faze un post pa mon blokial na Facebook ta txora. Mo nhos é, mo nhos é, mo nhos é, mo. Gentis, ami N ta xinti pena di PAICV. N ta xinti pena di militantis di PAICV. Kuosienti da intilijénsia di pulítikus di Kabu Verdi sta en krizi, sta prubléma gravizísimu. Tudu kel situason li é Francisco Carvalho. Gentis, tudu kuza ki sta ta pasa gósi li, tudu é, é, é un Francisco Carvalho. É un Francisco Carvalho ki tene tudu es Kabu Verdi li kabesa baxu. Francisco Carvalho dja poi avion pa ba faze di guarda kosteira i tanbe pa faze anbulansia. Tanbe Francisco Carvalho dja poi presu di bilheti di pasajen dja muda. Francisco Carvalho dja poi statutu di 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 profesoris pa profesoris ganha ganha mas. Francisco Carvalho tanbe sen poi statutu tanbe di enfermerus, di jenti di saúdi, ajenti di saúdi pa ganha, di pulisia. Francisco, un Francisco Carvalho, un Francisco Carvalho, 4 anu na Câmara Municipal di Praia, dja panha, dja poi MPD, gosi di gosi kre ben fazi trabadju. Kel prubléma di PAICV li, kantu Janir abandona, kel-li ka staba, kel-li ka tinha, ka tinha kel prubléma li. Agora nhos imajina, Rui Semedo sta na fin di mandatu, el sta na fin di mandatu. Rui Semedo, un ómi na fin di mandatu ka ta briga, un ómi na fin di mandatu ka ta poi se susesor. Ten ileison interna. É dimokrasia. Abo kantu bu abo pamodi é tudu prublema é algen di paicv ki tene es prublema li purki Rui Semedo ka divia serba prizidenti di paicv. Un omen ku kel postura la ka podi nhos ka konsigi odja ki Rui Semedo ka tinha bagajen pa serba prizidenti di paicv. Nhos ka odja keli? Nho gentis kel konportamentu di Rui Semedo ki sta li keli é gravizisimu. Rui Semedo ka ta da nen pa ser prizidenti di un timi di futebol o di un asosiason o di un kuza ki é pikinoti. É un tristeza. É kel omi li ki era presidenti di PICV, o ki é, na fin di mandatu e traze uma bosta, uma katxupada, uma porkaria dentu di PICV. Ti ki PICV dja bira, bu ka ta sabe ken ki é PICV, ken ki ka PICV. Kel omi li pega distrutura kel partidu la pur konpletu. E poi PICV mo kuza di Juana. Nhos é kuzê ki kuzê sa pa nhos ka é sin ke torna PICV ma não um calcinha Rui Semedo anho é um vergonha di político di Cabo Verde nu pode papia mal di Ulisses di tudo maneira ma Ulisses ka ta faze kel baixaria di Rui Semedo la Gents nta garanti nhos Nu pode papia di Olavo, di tudu. Kel baixaria di Rui Semedo la, di kela nunka nu odja. Kel é un baixaria di un omi ki ka ten postura di un pulítiku. É di un omi ki ka ten konhisimentu i maturidadi di un pulítiku. Ago nhos odja kuzê ki el papia li. El fla ki é un dirota di sel. Bu dirota é bo ki, é bo ki faze bu dirota, é ka ningen. Ka nhos ben fla pamodi Alex ki faze-u dirota. Purki abo sta na fin di mandatu, abo na fin di mandatu, abo ki dirota ku ten. É un dirota di sel. Rui Semedo ka sa ta persebe un kuza, pamodi abo sta na fin di mandatu, abo dia, abo, abo dja bu fin, bu mandatu dja termina. Dia 30 ten ileison. Abo dia 30 ten ileison, abo ki dirota. Abo i dirota, abo bu toma PICV dirotadu, dentru di dirotadu bu sta dirotadu, yo poi PICV na disgrasa. Djo panha PICV dja bu bendel pa MPD. Djo panha PICV djo entregal na mon di Ulisses. Djo panha PICV djo panha asosiason di asosiasons di ki munisipais nasionais djo entrega na MPD. Abo bu fazi tudu disgrasa di PICV. Abo bu fazi tudu pa bu kaba ku PICV. Kel omi li, Rui Simene, responsavel di tudu disgrasa di PICV. É kel omi li ki tene prublema. Purki si era un prizidenti ku vizon, si era un prizidenti intilijenti, si era un prizidenti ki tinha amor a partidu, si era un prizidenti dispos di 15 kanbra ki ganhadu, el ta poi partidu dentru di gera. Gente, kel-li é kuza gravi. Si el, si bu ka ten kalma, Rui Semedo, si algen ka ten kalma ta dora kel. Kel omi li, kel omi li ta trau di juiz. É pur isu ki PICV, nhos obi, PICV dja fika moda un sarabudja. Pamodi, ó ku tene un, un prizidenti doidu, signifika ki tudu kes otus ta sufri. Ó ku ten un prizidenti segu, tudu, tudu kel algen di kel asosiason é segu. Abo si bu poi un kondutor segu dentu di un kamion o di un otokaru, tudu algen ki sta dentu di kel otokaru o kamion, tudu ta, é un disgrasa. É kel-li ki PICV sa ta vive, purki es omi li, es omi li é pa ka ntrega-l ninhun postu más di PAICV. Omi li é pa é pa ilimina-l di PAICV. E pode ser militanti, ma el e ka ta da pa ser nada mas, purke e ka ten kapasidadi mental, emosional, spiritual de ser un lider, purke el e ka lider. Un lider ta, el na fin di mandatu e ta poi tudu es gera dentu di partidu. I, i un koiza go, dja-l, el, dja-l poison, mo ki ta fladu poison, dja-l envenena tudu kes ka kupla di PAICV, dja envenena ti dja txiga na Pedro Pires, Pedro Pires tanbe dja bai, dja bai apoia Nunes. Es sta tudu envenenadu pamodi kel pulitiku li ki é disgrasia di PAICV. Julion, kel-li ki é disgrasia di PAICV. Nu odja el ta papia, nu el ta papia, Esta derrota uma experiência para trabalhar para melhorar. Rui Semedo defende-se dizendo que a atual. Ago trabalhar pa melhorar abo sta na fim di mandato. Abo na fim di mandato bu ta trabadja? Abo ka trabadja 4 ano na fim di mandato bu ta trabadja? Rui Semedo sa ta brinka ku algen ka sin gente. Rui Semedo sa ta trata algen di idiota. Rui Semedo, ma abo, abo keli ka sa pasa na ningen mas. Abo bu ka ten ki trabadja mas. Abo, abo é po larga PAICV. Abo é po koredu kel propi di PAICV. Si ami era un di kes algen ki sta dentu kupla, mo Janira, mo kel-li, N ta fazeba un abaixu asinadu pa koreba ku nho propi. Purke algen di kel-li ka pode sta dentu di un partidu. Agora goi si ta ben fla pamodi gosi di goi e ten para e ta ben analiza e un spiriensia pa den trabadja nel. Abo dia 30, abo dia 30, nhos oia un sentidu. Abo dia 30 di marsu, oji, oji, oji é 6. Abo di li 24, 24 dia é ileison di prizidensia di PICB. Abo ka prizidenti mas nau. Omi li ka sta bon di kabesa. Rui Semedo na undi ki sta. Abo na 26 dia go ku sa ta ben trabadju? Dja nhos risponden li pamodi mi keli nka sa ntende. Djenti nhos risponden. Nhos nhos flan keli omi li omi li ka sta bon di kabesa. Abo na 26 dia, 4 anu bu ka trabadja, na 26 dia ku sa ta ben trabadja? Na Rui Semedo. É Francisco ki tene tudu es problema dentru di PSB. É, abo é Francisco Sagai. Abo ka sabe de moi Francisco. Adilson Barreto, abo ka sabe de moi Francisco. Abo ka sabe de moi Francisco Sagai. Agora não ta continua, gente. Não continua, não Bancada olha. parlamentar foi escolhida por Janira Alvar Almada, que Nhas ouve. continua com a tentação de influenciar deputados que, como defendeu Rui Semedo, têm um sentido de gratidão para com a anterior líder. Apesar deste condicionamento na sua liderança, Semedo diz que não sai da chefia do partido porque a liderança de um partido não se. Não sai da liderança do partido, aí ele go dia 30 tem eleição. Gente, nhos fla homem de tem problema mental. Rui Semedo tem problema grave. Abo dia 30, abo dia 30, dia 30 tem eleição de novo presidente. Rui Semedo foi ka sa sai. Abo na 26 dia, bu sai ou bu fika te... Homem de ka sta bom mesmo. Gente, gente, Rui Semedo ka sta bom de cabeça não. Gente, Rui Semedo na 26 dia que foi ka sa ta sai. Abo 26 dia, 26 dia seria canto semana? 26 dia é quase 4, é, já é, 3 semanas e tal. Abo na 3 semanas e tal. Abo dja bu sta fora mo. Bu kre ou bu ka kre bu sa ta sai pamodi bu mandatu é termina e abo é ka kandidatu a prizidensia di paicv. Abo bu ka tene noson? Rui Semedo, nhos obi li. Djenti, djentis, keli ta keli ta keli ten piada propi. Nhos obi li. Nhos obi keli. Organizou as pessoas, contactou as pessoas, Nhos que, obi. digamos, um outro processo. É também uma derrota minha. Eu vou fazer desta derrota uma experiência para trabalhar para melhorar. Rui Semedo defende-se dizendo que a atual Oh, bancada Deus do céu. parlamentar foi escolhida por Janira Alvar Almada, que continua com a tentação de influenciar deputados que, como defendeu Rui Semedo, têm um sentido de gratidão para com a anterior líder. Apesar deste condicionamento na sua liderança, Semedo diz que não sai da chefia do partido porque a liderança de um partido não se esgota na escolha do líder da bancada parlamentar e ele tem responsabilidades para com o país. Eu tenho um mandato que eu vou cumprir o mandato de forma estatutária até o fim do mandato e nesse aspecto. É foi de forma estatutária. Estatutária é de estatuto. Estatutária dentro do estatuto. Ok, Rui Semedo, xa-m konfronta-u ku bu ignorânsia. Xa-m konfronta-u ku bu ignorânsia. Djentis, e sabedoria. O konhisimentu é é absolutu, é ka é é ka propriedadi di ningen nau. I konhisimentu é pa konpartilha, nton so konpartilha un poku di konhisimentu. Rui Semedo foi ta é ta sigi statuária. Statuária é di di statutu, é ten ki ser dentu di statutu. Abo dentu di statutu un visi-prizidenti ta djunta ku otu prizidenti di kanbra di PAICV ta ba un ileison nasional di asosiason di munisípius di Kabu Verdi ta bai ta ba djunta ku Carla Santos, irmã di Jorge Santos i mudjer di Elísio Freire, ki tudu dos é ministru di PAICV, di MPD, ta djunta ku militantis di P, di MPD i partidu di MPD pa konkore kontra Isaías ki é di PAICV ki ganha na désimu kongrésu dentu di statutu di PAICV i Clara Marques abo keli sta na statutu o ka sta na statutu? Ka ten nunhun statutu na mundu ki ta permiti pa visi prizidenti vota kontra kel partidu ki ael é visi prizidenti. Abo keli é ka statutu di di PAICV? Ago nu ata odja, nu ata odja, nu ata obi kuzê ki é pa. As chaves são bem entregues, eu acho, entregues pelos militantes. Chaves. Oele, é, é, gajo li, homi li, homi, ó, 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 Rui Semedo, bu sta mo Abraão Vicente. Gosi go paranoia di chave. Abo PAICV tem chave? Rui Semedo, bu sta na disparate, bu sta na leviandade, ka sin? Odja nível di un pulítiku ta papia. Abo gosi é pa ka menta nomi di xavi. Tudu algen ki tudu algen ki sa briga xavi ta pirdi ku Francisco. Tudu algen ki ta briga xavi ta pirdi ku Francisco. Oia Abraão Vicente ba briga xavi frenti di kâmara pa bota txabi. Anho gomi sa ta fla pamodi militanti dau txabi. Abo faltau 26 dia, abo ki txabi ku tene men. Abo ki txabi ki bu tene? Abo ka tene txabi nen di bu kabesa. Pamodi abo bu ka sa ta pensa ku bu kabesa. Abo bu sa bu sa ta vive na emoson. Bu sa ta ser imaturu. Bu ka sa ta ten maturidadi pulítika. Bu ka sa ta ten maturidadi umana di un ser umanu, di un omen. Purki un omen ku intilijénsia ka ta papia es asnera i bobosera ki abo bu sa ta papia li. Abo bu sa ta briga ku un algen ki dexa-u ser prizidenti. Abo bu sa ta briga ku Janira, ki el era prizidenti i abo era visi-prizidenti, axu eu. Nau, visi-prizidenti era Nuia. Abo era diputadu na parlamentu djuntu ku Janira. Abo Janira da-u di kume. Abo Janira da-u statutu. Abo Janira da-u kondisons. Janira da-u imunidadi di diputadu. Janira si ka ta koreba ku bo, mo e kore ku Filu, mo e kore ku Kristina, mo e kore ku tudu kes doidus ki es tinha dentru di PAICV la. Abo é um mininu mimadu di PAICV. Janira, imajina, Janira é um, é um minininha, pô kumida na boka. Janira dau kondisons. Janira pou na undi ki, ki nunka nun mudjer pou na bu vida. Nem bu mudjer, nem bu mãe, nem bu, bu família. Janira dau un kondisons ki é tra di, é ka da otu algen, é dau abo. Ma keli ki é prezenti ki bu ta kuza na ta sigi mas pa frenti. Ma é Francisco ki tene tudu es prublema li, gentis. Nhos para di ntorna pol un kuzinha. Dja nhos konpartilha es live li. Para, N txiga un kuzinha mas pa tras. Nhos obi. Para com a anterior líder. Nhos obi. Apesar deste condicionamento na sua liderança, Semedo diz que não sai da chefia do partido porque a liderança de um Esse partido rosto, não se ele, esgota na ele escolha é do líder da bancada palhaço, man. parlamentar e ele tem responsabilidades para com o país. Eu tenho um mandato que eu vou cumprir o mandato de forma estatutária até o fim do Estatutário. mandato e nesse aspecto as chaves estão bem entregues, eu acho entregues pelos militantes. Os militantes entregaram as Gente, chaves, eu vou gente, continuar com as chaves e aí não há nenhum problema das chaves. gente, nhos fla-m kuzê ki ómi li sa ta pâpia. Gente, nhos para. Para di N pô-l Eu un acho kuzinha. que é um processo normal, é um processo de readaptação, mas eu vamos continuar a trabalhar, eu vou dialogar com ela também, vou dialogar com todos para. Rui Semedo ka ta dialoga ku Janir Ofer Almada. Rui Semedo ka ta dialoga ku Janir Ofenamada. Janir Ofenamada ka ta dexa Rui Semedo dialoga ku el. E faze un akuzason gravizísimu na tilivizon. E, e, e tenta kema Janira. Nhos odja un kuze. Nhos obi li. E ta tenta kema Janira di tudu manera. E sa tenta kema Janira di tudu manera. E kel otu li fla pamodi é vídeo antigo. Vídeo antigo Denis Lobo, Denis Lobo, kel é coisa. Mo, abo tambe, abo, não, nka sa ben perde tempo ku bo. João e João Batista sa ta sai mos di líder di PAICV parlamentar. Nhos vê kuzê ki ta kontise, nhos vê kuzê ki ta kontise li. Eli I nhos odja konportamentu di es ómi li é un konportamentu di un ómi perturbadu. É konportamentu di un ómi ki ka sta normal. E tene perturbason, e pode tene se traumas, ses frustrason, se se própriu frutu ki e sa ta kodje ki e planta. Purki povu di PAICV ka kre-l. Militantis di paicv ka kre-l y é el kuzê ki el sta faze? El é kre sai di paicv. El foi tene txabi, militanti ki intrega-l txabi, pamodi prubléma di txabi ka ten nada a ver. Rui Semedo, abo é 26 dia ki falta-u. Abo sa ta briga txabi pa 26 dia. Fika ku txabi. Abo 26 dia ku sa ta briga. Ago nhos oi li, el é kre sai. Nhos oi mo ki Rui Semedo é un algen ki ka ten kabésa. Nhos odja un koza li. Rui Semedo, kuzê ki el faze? El krê sai di PAIC, el krê sai nau, el ten ki sai di PAICV purki se mandatu. Aí el é ka konkore. Nhos sabe pamodi ki Rui Semedo ka konkore? Oji N ta para na Rui Semedo, N ka sta ba pa ningen más. Nhos sabe pamodi ki Rui Semedo ka konkore? Nhos sabe pamodi ki Rui Semedo ka konkore? Pamodi Nau ganhaba el kantu Janira dexa-l ke konkore el so. Nau ganhaba Rui Semedo. Nhos sabe kel-li? Agora, imajina Rui Semedo ben konkoreba ku Francisco. Era un dis... Kel-li era un leviandaba. Ningen, sta nen se mudjer ka ta votá nel, nen se fidju, nen se família ka ta votá nel. Rui Semedo, anho nen kenha ki é di pertu di bo ka ta txigaba na bo. Bu sa ta ntende? Nton, kuzê ki sa ta kontise? Alcides Vaz, é, é dentru, é dentru di asuntus 24 é dias e abo bu sa na ki mês? Abo vida polítika kuzê? Abo keli? Alcides Vaz, kanta kore ku bo di pájina, kanta kore ku bo, kanta blokiau, bu ka ten ki odja nha, nha vídeo, ok? Bu ta fika ku Rui Semedo, bu ta fika na ekipa di Rui Semedo, ok? Pamodi li nu sa ta luta pa Kabu Verdi, ok? Nu, nu ka meste diskuti nau. Ka bu ben da ningen, ka bu ben ku liubrear pamodi Rui Semedo ki tene tudu kes algen ki sa ta difende Nunes, tudu kel ekipa di kupla tudu duenti. E tene es tudu envenenadu. El, pesoas dja bira amargu, Pesoas dja bira malkriadus, pesoas dja bira ta insulta algen, pesoas dja bira ta vive di fake news i tanbê pesoas dja vi dja fika ta kria pájina falsu ta ataka algen. Rui Semedo, kel ekipa di Nuias la, kel-la, gentis, ami di kel-la nunka N odjaba baixaria di un kandidatura, di un kandidatu, un kandidatu sen no, nunka. Eli, kandidatura di Abraão Vicente, nu ta ntendeba, é más forti di ki kel di Dinuias li, é más forti ki kel di Rui Semedo li. Kandidatura di Abraão Vicente tinha filmi, tinha novela, tinha disparati, tinha palhaçaria, tinha tudu. Mas tinha un koisa na Abraão Vicente. Abraão Vicente ta daba kara, Abraão Vicente ta papia, Abraão Vicente ka ta skonde, Abraão Vicente ta vumita. Si kre es ataka-l, si kre bu faze kuzê ku ten ki faze kel. Mas kel di Rui Semedo ku Nuias i es N ta konsidera-s un pulítiku kovardi. N ta konsidera Julião, anhos é kovardi. Anhos é ka sinseru. Pelu menus nhos da rostu. Pelu menus nhos papia verdadi. Pelu menus nhos difende kel é di partidu, é partidu ki é di nhos. Abraão Vicente sa ta lutaba pa Kambra di Praia, temos que tomar custo que custar. Anhos go, nhos kre toma PICV custo que custar. Kuzê ki Rui Semedo sa ta faze? Nhos entende? Rui Semedo é un ómi ki meste tratamentu. Purkê? Ael el sta na fin di mandatu. Pamodi ki el sta ta briga? El sta ta briga pa PAICV. Ael el sta na fin di mandatu. Rui Semedo sta na fin di mandatu. Pa ke sta briga? Abo algen na fin di mandatu ta sta na briga? Ami keli nunka N odja. Ami nunka N odja un algen. ki na fin di mandatu e ka sa konkore pamodi e ka ten kapasidadi de konkore, pamodi e ka ten komu konkore, skapa ta ganha-l, Francisco Freira Pereira ta ganha-l tudu, si Rui Semedo ba konkoreba e ta fikaba ultimu lugar na meiu di kes 4 kandidatu la, moku ta ganhaba el, pamodi Rui Semedo ningen ka kreu, Rui Semedo. Rui Semedo, ningen ka kreu. N fla-u, nen bu irmon ka ta vota na bo, nen bu pai nen bu mai stan ka ta vota na bo. Pamodi es konxe-u. Bo ka ten kapasidadi. I kel ku sa ta papia di un asnera. Ago nu analiza un koza li. Abo, ami é prizidenti di un partidu. N sa ta mostra, N sa poi nhos lanpida. Ami é prizidenti di un partidu. Ami, N sa na fin di mandatu. Ago mi ki sa ta ba briga. Gentis, N ta torna ripiti nhos pa nhos pode intende. Rui Semedo e sa faze papel di un idiota. Rui Semedo sa faze pinta papel di un idiota. Nhos analiza li. Ami é prizidenti di PAICV. Ami N ka sa konkorda. Ami N sta na fin di mandatu. Agora ami ki sa ta ben briga? Nhos responde-m pa N intende. Nhos, nhos responde. Ami N sta na fin di mandatu. Francisco ta fla-m si. Ami na lugar di Luís Francisco ta fla-m si. I Francisco ta fla-m si. I Alex, i Alex não, na reunião ta fla assim: Gente, N ta traze un proposta di sondagem. Ami na fin di mandatu. N ta fla si, ah, gentis, nu ta seta, nu ta seta un sondajen asin, é un benéfiku pa PAICV purki é un métudu sientífiku uzadu na tudu parti du mundu, na tudu organizason ta fazedu sondajen pa kon ki bu sta priparadu pa dizafiu futuru. Sondajen é un pré-ileison. E ta da-u informason ku dadus matemátikus, ku dadus sientífiku, pesoas formadu na ária, ku kredibilidadi. I sondajen ka ta poi partidu perde. Sondajen ka ta traze ninhun prubléma partidu, ninhun prubléma ninhun lugar, purki é un rezultadu imajináriu. É ka izatu. Sondajen é imajináriu, é ta traze-u dadus, bo bu ta odja, bu ta pripara pa bu konkore, pa bu dibati na undi ki bu tene kes pontu fraku, pa bu odja pa bu konkista kes spasu. Na undi ki sta bu pontu forti, bu ta omenta, bu ta maksimiza, i na kel ki bu tene pontu fraku, bu ta minimiza. Ker dizer, bu ta pode sabe na undi ku tene prubléma pa bu pode konbati pa bu ganha. Sondajen é odja futuru na prizenti. Rui Semedo na fin di mandatu e nega sondajen. E nega sondajen di PAICV, dentru di PAICV i tanben sondajen fora di PAICV ku partidu ke sa ba konkore na legislativu. Rui Semedo, ki kabesa ki bu tene na bu lugar? Risponde-m. Un omi ku vizon ta pensa si. Ago nu kontinua, nu kontinua pa nu odja, nu kontinua. Pa nu pode odja kuzê ki el tirmina ta pâpia, nhos obi. Com ela também vou dialogar com todos para encontrarmos um entendimento que consiga criar um ambiente. Abo sondagem é com todos. Abo coisa ki ta faze um partido mais djunto, mais forte com todos é um sondagem. É un informason ki ta ten asesu a tudu algen di partidu. Kel-li ki é a todos. Abo bu ka ten ki ten konbersa ku ningen di partidu purki abo é antidimokrátiku. Abo é un omen ki sa ta manipula na mídia, e ta papia na tilivizon, e ta papia na rádiu un kuza, na rialidadi é otu kuza. Rui Semedo é un prigu pa PAICV. Nhos odja li. Tudu es disgrasi di PAICV li é Rui Semedo ki ten el. Rui Semedo ka ten ki dialoga ku ningen. El é ka ta dialoga. Rui Semedo ka sabe kuzê ki dialoga. Ki dia ku un algen autoritáriu, ditador, un algen sen vizon ta pode ten diálogu ku tudu. Abo bu ben tilivizon dja bu insulta Janira, dja bu abandona Janira, dja bu mostra pamodi un dirota. É kel-li kel abo di kel di Nuias bu ka mostra di Asosiason di Nasionais i Nasional di Munisípius di Kabu Verdi, abo kel-la bu ka papia. Agora bu sa ta ben briga ku di dentu di PAICV, di un di un na moti bu sa bu sa na leviandadi ka sin? Agora nu analiza un koisa li pa nhos intende un koisa muitu inpurtanti. Rui Semedo Nho nhu sta na fin di mandatu. Nhu dexa disparati. Abo sta na fin di mandatu men. Fin di mandatu é mo un algen ki e vivi, ora, abo algen ora ki ta mori, el é ke ta ba briga. Abo ki dia ku el gen na agonia ta morre, ta briga. Abo ki dia ku el gen na, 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 na riba di kama ta morre, ta briga. Abo bu ka sta bon di kabesa. Abo bu mandatu dja sta mortu. Bu mandatu ka sa vive, e ka ta rususita. Abo bu ka sa ta ntende isu. Abo N ka se kuze ki bu tene na kabesa. Abo ka sabe. Rui Semedo dja, dja fika inkognita. Purke? E ka sabe se direita ou eskerda, pa riba ou pa baxu ou pa, pa ladu. El e ka sabe, Rui Semedo ka sabe nen na undi el sta pozisionadu. Pa bu faze un sirkonferensia bu ten ki ten un pontu di, kel pontu di meiu pa bu poi konpasu la pa bu faze i, i dia, i raiu i dispos pa bu ten diametru total. Abo, abo nen pontu di partida bu ka tene, bu ka tene nada, bu ka tene, bu ka tene, óki N ta fla bo, bu sta inkognita, bu ka tene dadus pa orienta-u. É moda un barku na mar sen lemu. Si kre tene búsula e ka ta funsiona, purki lemu ka ta leba-l pa kel lugar ki austrolábiu ta mostra-l, purki lemu ki ta konduzi barku. Abo bu ka tene noson di manera mo ki partidu sta. Gosta N papia un kuza pa tirmina live, gentis. Muitu inpurtanti li. Rui Semedo ka sa ta ba ten nun konversa ku Janira, pamodi Janira ka ta ten konversa ku Rui Semedo. Kel-la é mintira. Ki konversa ki Rui Semedo sa ba ten ku Janira? Kel-la ka ta izisti. Agora nu N odja li, nu nu dexa kel-la pa la. Kel-la nunka izistiu. Nunka izistiu. Janira é diputada. Sima el é diputadu. Janira éra prizidenti di PAICV. Janira sai dexa-u. Dexa-u, es skodje-u bo so pa konkorre. Abo é diferenti ku Janira. Janira ganha na urna. Abo bu ka ganha na urna, nau ganhau. Nton kuzê ki ta kontise gentis? Nu obi un koza li. Tudu es prublema ki sta dentu di PAICV é, é propiu kupla di PAICV ki tene. Pamodi Francisco Carvalho, es ka kre pa Francisco Carvalho konkore. Agora nu odja mas un parti muitu inpurtanti. Kel di Rui Semedo dja sta faladu. Nu en odja un koiza, kuzê ki sta kontise? Gentis, Francisco papia, Francisco Consiga papia, criar um para. ambiente que permita o funcionamento normal do partido, na estabilidade. Nhos odja. E não há nenhum problema das chaves. Nhos Eu odja. acho que é um processo normal, é um processo de readaptação, mas eu vamos continuar a trabalhar, eu vou dialogar com ela também, vou dialogar com todos para encontrarmos um entendimento que consiga criar um ambiente que permita o funcionamento normal do partido, na estabilidade e sem contratempo. Abo, abo se abo ki é instabilidade, gomo ki ta kria instabilidade? Rui Semedo, dja nhos obi? Abo instabilidade di PAICV é Rui Semedo. Rui Semedo, bo ki é instabilidade di PAICV, bo ki é problema di PAICV, bo ki é desgraça di PAICV, bo ki mete es partido li na tudo es problema li, bo ki tene, é, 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 kel-li ka ta ripiti jamais. Agora, mi ta admira Pedro Pires. Ami N ta dimira djentis kosienti di nos pulítikus sta fora. Ami N ka sabe kuzê ki sta pasa na kabésa di kes pulítikus dentu di Kabu Verdi di PAICV. Ami N ka sabe kuzê ki sta pasa. É ka normal. Kel konportamentu la é ka normal. É ka konportamentu di un algen ki sta san, un algen sóbriu. Kes algen la sta tudu traumatizadu. É algen ki tene prublémas mesmu, prublémas ku ses própria pesoa. É ka sô na partidu, ku ses própria pesoa. Dja perde identidadi. Purki ta pâpia oji é un kuza, manhan é otu kuza, otu manhan é otu kuza, es ta fika ta muda. Abo, ninhun partidu ka ta dizenvolve ku un prizidenti di kel manera la. Kel-li é un disgrasia. Agora nu ben odja, nu ben odja un kuza li. Nu ben odja más un otu koza ki kontise. Nhos para di gentis. Nu ben odja, ok? Nu ben odja es akontisimentu li. Gósi li, sei na nason, sei na nason, nhos odja li, xa-m poi li pa nhos odja. Nhos odja li, a nason, distaki. Na nason, kuzê ki sta skritu? Kandidatura di Francisco pode ser rejeitada por não pagamento de cotas. Xa-m papia ku nhos un koisa. Gentis, xa-m papia ku nhos un koisa di informason ki N pasadu pa N pasa. Gentis, pa tudu algen li abri obidu pa toma atenson. Informason ki N pasadu. Ami é ka di PAICV. Mas ami é Cabo Verde, ami é voz di povo, nton N pasadu es informason pa N pasa. Francisco ka ten ninhun anomalia. ku kotas di paicv. Francisco ka ten ninhun prubléma ku kota di paicv. Francisco é un prizidenti di kanbra ki ten tudu kondisons di paga sen skudu pa mes na paicv. Kuzê ki sa ta kontise? Tudu kel-li sai na Nason, jornal A Nason. Nton, kuzê ki sta kontise? Tudu es prubléma di Rui Semedo, di gósi li, es krê go bai na sekretaria di paicv, ki é Julion. Julion é sekretáriu jeral di paicv. Es ekipa di kúpula di paicv, es ta mete kabésa déntu di kadia, es ta mete kabésa déntu di kóba. Es ta mete kabésa déntu di ospital. Es ta mete kabésa déntu di prubléma. Purkê? Kuzê ki es sa ta faze? Es es sa ta ntera ses própi vida pulítika. É ka di, di matadu, nau, pa nhos intende. É ka di ningen ba kumete un krimi, nau. Pamodi Francisco sa ta ganha, kenha ki ta ganha nunka ka ta ba mata kenha ki sa ta perde. É inposível. Nton, kuzê ki sa ta faze? Jul, Julion Varela, es ka tene otu manera di es inkrimina Francisco. Sa saíba un abaixo asinadu ki é pa militantis di PAICV i algen di Praia pa pode sina pa Francisco ka setadu na kandidatura di prizidénsia di PAICV, pa kandidata pa prizidénsia di PAICV. Purki Francisco ten ki fika na Kâmara Munisipal di Praia. Nton, es pasa-m es informason li, es pasa-m es informason li pa N ben papiaba. N faze un live, kel-li da disfaze. Purki José Maria Neves, José Maria Neves da un anu na Santa, Santa Catarina. E Ulisses Correia Silva da 4 anu, ki é un mandatu na Câmara de Praia. É ba pa primeiro-ministro. José Maria Neves da un anu só, na un 4 anu da un anu. Nton, Francisco ka ten nada ki ta tadja-l pa kon ki Francisco ka konkore pa Presidência di PAICV. Agora nu en analiza un koza. Komu N faze kel live tive un impaktu muitu grandi, muitísimu grandi, na undi ki disfaze tudu ses armason ki es tene di un abaixu asinadu kontra Francisco. Kel-li sta klaru, pamodi si, si Francisco faze abaixu asinadu, Ó mundu ka bu kaba. Si Francisco faze un abaixo asinadu pa tudu algen asina pa pidi pa Francisco konkore ka ten ningen na mundu ki ta tadja Francisco pamodi tudu kabuverdianu sta ku Francisco nton kela dja es perde. Agora Julio Julião Varela ki é kolega de kolega de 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 omi li Rui Semedo e Nuias komu es é un ekipa Rui Semedo é prizidenti di PAICV Nuias é visi prizidenti ma un el é auzenti pamodi el é prizidenti di kanbra nunka el liga PAICV na kel 4 anu li nton Rui Semedo é prizidenti visi prizidenti Nuias sekretáriu jeral e Julião nton tudu es es sta na un ekipa ke pa Nuias substitui Rui Semedo, Nunka na dimokrasia ka ten subustituison peranti urna. É urna ki ta disidi kenha ki povu o ki militanti ta vota nel. Ah? Não, Francisco Carvalho dja N djobe se link di tudu kuza N ka konsigi oi se live. Dja N djobe link di Francisco N ka konsigi, N ka konsigi. Bom, mi N sa djobeba el, N ka konsigi atxa Francisco. É na, é na fora di, di, fora d'urna, N ka konsigi atxal. Nton nu kontinua li, nu foka li. Kuzê ki ta kontise? Nton, e problema sta li sini. Presidenti Rui Semedo Nuias visi-prizidenti, ki é sugundu prizidenti di PAICV, i Julion. Kuzê ki Julion i, i Rui Correia, Rui, Rui Semedo krê? Es krê ki é pa Nuias substitui Rui Semedo. I Julion, komu el é sekretáriu-jeral di PAICV, kuzê ki el sa ta faze? Dja es ben ku otu tioria ki mpd tanbê sta pur ditrás. Tudu kel-li, tudu kel ekipa la sta pur ditrás. Es sa ta traze sô fake news. Kuzê ki sa ta ben kontise dentru di PAICV ka ten komu Francisco ka konkore. Nhos akredita kuzê ki N sta fla nhos li. Si Francisco ka konkore, PAICV. ta paraliza, ta friza. Tudu militantis di Francisco ta djunta ta faze un abaixu asinadu kontra sistema di paicv. Nhos sa ta oia un prigu ki ta ben ten? Djenti, nhos tene un noson di kel mais di 85 pur sentu di militantis di paicv faze un abaixu kontra kupla di paicv, kuze ki ta kontise? Nhos sabe kuzê ki ta kontise? Nen prizidenti ka ta ser asetadu, nen ileison ka ta fazedu. Rui Semedo ta perde mandatu, pamodi ta sai, pamodi se mandatu sta na fin. Julion ta ser suspendidu. É un prubléma gravi dentru di paicv. É pa ba rikonstrui partidu ku novus statutus, ku novus líderes, ku novu peranti stadu di emerjênsia pa ben fazedu un ileison pa odjadu kenha ki ta toma paicv. Kel-li é un xamada di atenson pa Nuias, pa Rui Semedo y pa Julião. Si militantis di paicv djunta en masa di Francisco faze un abaixo assinado paicv ta da ta freeze you know what is freeze when you freeze something it's like then you stopping it e bu ta paral é moda bu tene un orçamento bu frizal kel dinheiro ta fika la parado ninguém ka ta fika blokiadu paicv ta fika blokiadu Kuzê ki ta ben kontise? Ta ben kriadu un stadu, kel-li mi ki sta ta fla nhos, ta ben kriadu déntu di paicv un stadu di emerjénsia ki pa paicv duranti es krizi intérnu di paicv e ka pode ten ileison. Nton, e pode adia, e pode ten un mês, dôs mês, mas kes algen la ta ser kondenadu pa paicv pa réstu di vida di ses i di stória di paicv. Ta ben fazedu un ileison abertu, ta ben surji kandidatu, tudu ku normalidadi, ku un ekipa diretivu di paicv pa suporta krizi di paicv, purki Julion sta visiadu, Rui Semedo sta viciado e Nuias sta viciado. Kes 3 líderes di paicv li ka tene kondisons di dirige es partido li nes fin di mandato di Rui Semedo. Djentis, é fin di mandato di Rui Semedo. Keli N sabe ki Janira konxe lei, N sabe ki Janira konxe partidu midjór ki es, N sabe ki Janira é más intilijenti ki es, N sabe ki Kalikas tanbê sta déntu di partidu, ka tenda kriada ninhun otu partidu. Kenha, sima Trump fla, If you don't want to be here, go! Get out! When you want, you come. Kenha ki ka kre sta déntu di paicv, sai! Sai. Nhos sai di paicv. Si nhos ka kre sta dentru di paicv, si nhos ka kre un ileison ku normalidadi, nhos ten ki tradu. Purki kuze ki nhos sa ta faze, nhos sa ta kria un prublema na un partidu ki é partidu mas grandi di Kabu Verdi. É Kabu Verdi ki nhos sa ta poi na prublema. Anhos é un prigu pa Kabu Verdi. Anhos é un disgrasia pa Kabu Verdi. Tudu kes kanbra ki paicv ganha, tudu ta ben djunta ki sa apoia Francisco. É un prublema ki nhos sa ta ben poi na nhos kabesa ki gosi go nhos ta fika go pior di ki un ileison gosi li. Porque já ta ben ten go, é ka revoluson não, porque nho nhos sta na, na rebelia. Anho nhos ka kre aseta dimokrasia dentru di paicv. Rui Semedo, Nuias, Julião ka kre dimokrasia, es kre poi lei dentru di paicv, es kre manda dentru di paicv. Kenha ki es es kre ke pa ser presidenti di paicv? É ka sin. Si nhos kre Nuia pa ser presidenti di paicv, ou Scapa, ou Francisco Pereira, ou Francisco Carvalho, ten ki ba pa ileison. Es ten ki ba pa ileison. É ka sen skudu na un partidu ki nha nhos ben, purki kuzê ki es ta faze? Es ta ba kria un prublemon ki paicv ta distabiliza kada bes más, purki objetivu di, di kandidatura di Nuias é distabiliza paicv. Óra ki el distabiliza PAICB, el ta distabiliza militanti. Óra ki el distabiliza militanti, el ta rifleti na nos ki sa ta spera un Kabu Verdi di futuru. Kuzê ki ta kontise? Tudu kel-li é Ulisses ki sa pur ditrás purki sondajen da Francisco Vitória riba di mpd. Kual é prublema e konpleksu? Kual é prublema ki nhos tene ku Francisco Carvalho? Nhos responde. Agora, só ki acho ki ami sta más avansadu, ami sta más avansadu di ki algen di PICV na Cabo Verde. Ku Janira kes moku. Yo sei pamodi? Pamodi N ta vive na Merka i N ta sta na un país más abertu, bu ten liberdadi di expresa, liberdadi di papia. Nton, ami, ti dentru di Merka, bu ta atxa kabuverdianu na Merka menti fitxadu. Ten medu di papia, ta skonde, ta ta kriadu pájina falsu, ta fika ta koba konpanheru, ta insulta konpanheru, sô na triki, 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 triki. Alex ka ta sta na kel kuza. Ami ningen, pa ningen ka ben, ka ben ruê, ka ben ka, mi ka ten ténpu pa kes leviandadi li. Ami N sta ómi grandi, N ten 52 anu pa N sta na kes leviandadis di disparatis di kriolu. Mi nha foku é Kabu Verdi pa transforma. Nton Francisco é kel ómi ideal. Ke nos nu ta kridita. Agora, pamodi go ke sa ta kria tudu es prublema li na Francisco? Nunka kontise, nunka na stória di un partidu na Kabu Verdi pa ten prublema internu di un algen ki ka kes ka kre pa kandidatu. Es es tene medu di Francisco mo Xuxu ten medu di Cruz. Dja nhos intende? Francisco el ta konkore pa presidência di PICV? Sim. E notícia ki N kre da nhos, ka ten un problema não. Francisco tene tudu kuza em dia, tudu kuza ke el é ka nada di otu mundu. É ka, gente, É ka nada di otu mundu. Es sa ta faze tudu es disparati, tudu kel-li pa disgasta partidu. Es sa ta faze tudu kel koza na sekretaria, faze kes tudu moda Abraão Vicente faze tudu kes leviandadi, tudu kuza. Nton, mi N ta konselha Francisco Nuias, Rui Semedo, Julião Nuias é ka algen di faze paktu kes. Kel-li ku é nha opinion. Omi, Presidenti di Repúblika ka ta papia. El, el era presidenti di PAICV. José Maria Neves ta fika e tene diretor di se gabineti na kandidatura na, na, na mandatáriu di, di Nuias. Diretor di gabineti, Manuel Sanches ô ke txoma, e, e Mário Sanches. Mário Sanches, ele sta diretor, ele sta diretor, ele sta mandatário di candidatura di Nunes, ta viaja ku Nunes pa tudu kau, ta anda tudu kutelu, tudu ribera. Ele foi diretor di gabinete di, di primeiro-ministro, di, di presidente da República, José Maria Neves. Quer dizer, sistema di Cabo Verde ka kre pa Francisco candidata. Gentis, kel-li é un géra ki nhos sa ta ben briga ku povu. Kel-li é ka Amadeu, N ta torna ripiti nhos. José Maria Neves y Pedro Pires, Nuias, Rui Semedo, kenha ki for, anhos nhos kre tra povu se liberdadi, nhos kre mata dimokrasia. I kuzê ki N kre fla nhos un kuza, Francisco sta legal, Francisco ka ten nun prubléma, Francisco é, é, é un ómi nkursadu, é un ómi studadu, é un prizidenti di kanbra di kapital di Kabu Verdi. Kel-li ki é prubléma? Nton es ta faze, djenti di, di li, N flaba algen, N flaba nhos, nhos obi un kuza, N flaba nhos di militantis di PICV, djentis, es kuza li é un géra a sériu, purki kuantu más nu ta ta txiga pa réta final, más kes dizorientadu la ta ataka. Es é kapás di tudu. Francisco é kapás ti di matadu. Ami N papia kel kuza li várias vezes. Francisco é capaz ti de matado. Ó, Francisco Vieira Tchitchico, diretor di gabinete di José Maria Neves, é mandatário di Nuias. Kuzê ku ten di papia? Bu ka kre pa N papia di Presidente da República? Abo bu ta entra nha liberdade di N papia na nha, na nha programa, ka N ta blokiau. N ta trau di live tanbe. Pamodi li, li é mi ki ta manda, li é ka José Maria Neves ta manda nau. Li é, N ta blokia José Maria Neves, N ta blokia tudu mundu. Li é di meu. Bu sa ta obi? Nton, José Maria Neves, José Maria Neves é se diretor di gabineti ki sta mandatáriu di Nuias. Obi li, José Maria Neves é diretor di gabineti di José Maria Neves ki sta mandatáriu di Nuia. Ka ten ninhun sentidu. Kel-li ka ten ninhun sentidu. Gentis, ka ten ninhun sentidu kel-li. Kel-li é koza ki sta klaru na vista di tudu algen. Nton, kuzê ki sta ta ben kontise? Kel, kel prubléma li ki é Rui Semedo ki ka ten kodjon, ki é un prizidenti ki ka tene postura di prizidenti, purke é un prizidenti ki sta na fin di mandatu ki tene tudu es prubléma li. Abo na fin di mandatu ku tudu kel prubléma li, abo i po saíba en pas, diskansadu. Bu ta dexa un partidu tudu rabentadu. I Julion, ki é sekretáriu jeral, el tanbe kre fika la. Julion kre fika xintadu la. Julion, bu ten ki ntende, la é ka vitalísiu, é ka lugar di vitalísiu. I Nuias? Nuias é prizidenti di Kánmara di Son Filipi. Si Nuias éra un algen sensatu, e ka ta ba apoiaba Fábiu, e ka ta ba votaba na Fábiu kóntra Izaías na, MP, na PAICV, e ka ta djuntá ku MPD. Nton, tudu kel-li é pa nhos odja tudu kel dizenhu di PAICV. Anos nu ka sa ta briga li. Nunes pode konkore, Rui Semedo pode konkore, tudu algen pode konkore. Agora Francisco ki ka pode konkore. Pamodi ki Francisco ka pode konkore? Nhos responde li. Gentis, gentis, si N ten razon nhos da dedu pa altura. Gentis, si N ten razon nhos da dedu pa altura. N kre odja nhos li sin. Xa N odja na nha tilifoni, na nha konputador pa N odja. Si N ten razon nhos da dedu pa altura, gentis. Gentis, Gentis, si N ten razon, si N ten razon, nhos da dedu pa altura. Si N ten razon, nhos da dedu pa altura. N kre oia nhos tudu li. Si N ten razon, nhos da dedu pa altura. Nu odja más un otu koza ki kontise. Si N ten razon, nhos da dedu pa altura. N kre odja tudu algen li si. Ok, nu odja es akontise. N kre, gentis, si N ten de, si N ten razon nhos da dedu pa altura. N kre oia nhos tudu li. Nhos oia un kuza. Nhos oia un situason li. Rui Semedo sta na fin di mandatu. Rui Semedo sta na fin di mandatu. El ka tene tudu kel prubléma dentu di PAICB. Julion, si Rui Semedo sta na fin di mandatu, signifika ki Julion tanbe, ki é sekretáriu jeral, ten ki ben ten é ken, é kel ekipa ki ganha ki ta ben ku se sekretáriu jeral, ku visi-prizidenti, ku tudu. Es es ka kre, es gosi ka kre kela. Agora, kuzê ki es sa ta faze? Es es ka kre pa Francisco konkorda pa fika só Nuias. Agora, kel-li ka pode ser. PICV ka si. Nuias, é la São Filipe ke ta manda, é ka na PICV. Nuias é presidenti di Câmara di São Filipe. Mas, se vice-presidenti sta na fin pamó mandatu di Rui Semedo sa termina, se mandatu sa termina. Nton, óra ki txiga na fin di mandatu di, di prizidenti di Kanbra di Nuias, es ta briga pa ka ten otu algen pa konkore ku el. É sin tanbê. É omesma koiza. Gentis, é ka si ki ta funsiona di dimokrasia, kes pulítiku li ka sabe. Agora nhos imajina, gentis, nhos imajina, Rui Semedo dja da 4 anu na partidu. 4 anu, 4 anu, dja bai 4 anu. Se fin di mandatu dja tirmina. El é ka sô konkóre. Ki sô konkóre kes 4 kandidatu. Pamodi ki es ta faze tudu es, tudu es géra li dentu di PICV? Pamodi nhos ta faze tudu kel géra li? Ka ten nisisidadi. É Rui Semedo ki ten es prubléma li. É Rui Semedo ki ten es prubléma li. Nhos é prigu di poi un partidu na mon di un algen ki ka ten kapasidadi di orienta un partidu, di, di, di solidifika militantis, di aprosima militantis di konpanheru, di ten un statutu más ben struturadu dentu di partidu, ku sirvisus, orgonograma pa funsiona, pa partidu dizenvolve. Gentis, un koiza absurdu. Kuzê ki sa ta kontese? Kuzê ki sa kontese? Ami N sta na linha di frenti. Ami N ka PAICV. Ami N sta na linha di frenti. Mi ki sta li tudu dia na linha di frenti ta papia es asuntu. Pamodi ki mi ki ten ki sta li? Pamodi ki algen di PAICV ku Cecílio Cabral? Gosi dja nu bira dos algen. Ten Bela Veiga tanben, Manuel, Manuel Alves ki nu ta faze live, Yuka di vez en kuantu el sa ta ben tanben, el sa ta el ten ki ben fika más ativu. Nton kuzê ki ta kontese gentis? Nes mumentu li N sa ta pidi kel-li go pa tudu algen ki ta apoia Francisco Carvalho ki ta faze live, ki ta faze post. Gosi ka nu inporta ku militantis di PAICV. Nhos obi, ka nu inporta ku militantis di PAICV. Ami. Yuka, Manuel Alves, Bela Veiga, Cecílio sta djuntu ku nos, el ki é militanti. Tudu nos, tudu nos ki ta apoia Francisco Carvalho, ki é ka militanti, nu skese di militantis di PAICV. Nu luta pamodi Francisco nu tene-l pa primeru ministru di Kabu Verdi. Anos nu sa ta luta pa Francisco é ka pa presidente PICV. Se era MPD ou era o CID ou era PP, nu sa ta lutaba pa Francisco, pamodi Francisco nu meste-l pa pa primeiro ministro di Cabo Verde, ka nu dexa Rui Semedo, ka nu dexa Nuias, ka nu dexa Julião bentando nos vizon, nos ideologia ki nu tene pa Cabo Verde. É ka es, es sa ta preokupa ku PICV, es ka sa preokupa ku Cabo Verde, es ka sa preokupa koitadu sa morre. Nhos kre pa koitadu morre mas? Nhos kre pa algen móre más na ospital? Nhos kre pa algen móre más na dróga, más na álkua, más prostituison, más tiru, más géra di gang i di grupus rivais? Nhos kre pa rabidantis ten más prublémas, pa ka ten transpórti, pa ka ten kumérsiu, pa piskador ka ten kondisons di piska? Nhos kre pa agrikultor vive kada vês na un tormentu duranti tudu kes anus li? Nhos é mó ki país entra Nhos oi, ai nhos kre odja jovens ta sai di Kabu Verdi un tras d'otu. Nhos sa ta odja tantu prigu ki Kabu Verdi sa ta kore. Nhos sabe, nes ultimus tenpu es sai mas di 50 mil jovens di Kabu Verdi. Nes poku, na kel un, dispos di Covid 19, 2021, eli, 2021, Covid termina 2021, 2022 pa 2024 dja sai más di 50 mil jovens di Kabu Verdi ke são mão de obras, pessoas kapasitadu, sai polícia, sai professor, sai enfermeiro, sai pessoas ke trabadja na banku, pessoa ke trabadja na montis departamentus, na funsons públika, sa tudu na stranjeru pamodi Kabu Verdi ka tene kondisons. Anos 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 nu sa ta luta pa Kabu Verdi, anos nu ka sa ta luta pa PAICV. Rui Semedo, Nuias i, i Julião, es sa ta djobe kadera pa xinta. Es es kre kume na kusta di povu. A es es ka kre pa povu muda. Rui Semedo ka ten amor pa povu. Rui Semedo ka sa pensa na povu di Kabu Verdi. E ka tene kabesa nen pa el konta mas pa povu. Julion sta ben moradu, ta ganha montanha di dinheru, vida boa, karu, ben bon karu, fladu 5 mil, 5 mil dó, 5 mil kontu, karu di 5 mil kontu, 50 mil dóla, mas karu ki nha karu na Merka. Ta ganha 200 e tal kontu ou 300 e tal kontu. Nton kuzê ki ta kontise? Milita bai vota na Francisco. I militantis di PAICV, nos nu ka pode faze nada pamodi nos, nos ki sta fora, nos ki é ka militanti, anos nu ten ki skese di militanti, anos nu ten ki briga. Anos nu ten ki briga pa Kabu Verdi. Agora, kuzê ki militantis di PAICV debe faze? Votu é na Francisco, sima, sima, sima e sima e Manuel Nascimento di Felicini. Votu é na Francisco, ka sin? Mas a es, es sa ta kria problema. Kel grupu di Rui Semedo, kel grupu di, di, di Nuias, grupu di, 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 di Julião, grupu di Cristina Fontes, di kes minis ki sta la, es es ka kre pa nhos vota. Nton, es es ka pode ben faze PAICV kaza di nhos mai ku nhos pai, nhos ka erda-l. I un kuza ki N ta fla nhos un kuza di gentis, nu da un dedu pa altura pa Janira Ofer Amada. Nu da un dedu pa altura pa Janira Ofer Amada, un mudjer, un mudjer pilar di pulítika di Kabu Verdi. Nu da un dedu pa altura pa Janira Ofer Amada, nes mumentu li. Tudu algen na live, nu da un dedu pa Janira Ofer Amada, purki nu prisiza djunta pa nu labanta-l, purki el ki traze Francisco. É el ku Francisco es sta djuntu. Pa tudu kel ekipa, Carla Lima i, i Carla Lima i Calicas, tudu kes rapaz, Kleber, tudu rapaz ki sa ta trabadja ku Francisco, moku kel ekipa interu, Clara Marques, moku Kiara, Kiara Ofer Amara, tudu es, Tudu algen ki sa ta trabadja na ekipa di Francisco Nomi nu ka tene tudu li sini. Moku des es merese nos respeitu, purki Francisco tene un ekipa pa trabadja kel. Kel ekipa di Francisco prisiza di suporti di nos tudu i tudu militanti ki sa ta sigi. Nhos obi un koza li, kel é pa militantis di PICV. Nunka nhos ten valor. Nunka fazedu live pa militantis di paicv. Nunka imigranti ka ben pidi militantis di paicv pa pa labanta nhos pa nu pa nu pa nu aprosima pa nu limia nhos. Nunka papiadu di militanti. Nunka anos anos nu ta papia di militanti mas di ki presidenti da presidenti di paicv, mas di ki Nuias, mas di ki sekretariu. Aes es sa ta briga ku nos pamo nu sa papia ku militanti. Militanti di paicv, anhos é algen mas inpurtanti nes mumentu li. Nhos ki sta ku Francisco, anhos é kel algen ki tene txabi na mon, ki é votu. Pur isu ki N ta fla nhos, kada un di nhos, nhos votu na Francisco, nhos ten un rikonpensa pamodi nhos fidju ka ta ser prostituta, nhos fidju ka ta ser drogadu, alkólatra, ladron, kasu bodi, bandidu, ta sai di Kabu Verdi, ta pari atoa, pamodi ka ten dizusperu na famílias dentru di Kabu Verdi. Un dizusperu sen fin, un pobréza, ka ten ospital, ka ten skóla, ka ten universidadi, ka ten kuléjiu, ka ten oportunidadi pa koitadu. Pa bo ki é militanti di PAICV, nhos, nhos repara, ami N ka ta vota. Pamodi ki anos nu sta li ta limia nhos nómi, ta luta pa nhos? Pamodi? Pamodi ki Rui Semedo kre poi nhos na géra? Pamodi ki Julion kre poi nhos na géra? Pamodi ki Nuias kre poi nhos na géra? Anos, anos é ka militanti, anos nu sta li ta luta pa nhos. Anos nu sta li pa salva nhos, voz di povu sta li pa tra sor. Gentis, é sangi. Eli, N ta kobadu tudu dia. N ta insultadu tudu dia. Dja N blokia monti di algen. Ten algen ki fai ta mata-m pamodi nhos. Nhos sa ta odja. Nton, pur isu ki N ta fla tudu nhos, nhos é algen inportanti. Nunka nhos dadu valor. Nunka nhos valor foi mensionadu na live. Nunka nhos foi faladu na tilivizon, na rádiu, na jornal. Purki óra ki es toka na Francisco, es toka na nhos. Nun tudu militanti di PAICV poi kel-li na bu kabésa, abo é un párti di Francisco. Purki dja es intoksika kes otus militanti di Nuias ki ka ten nomi, ki ka konxedu, ki ka ten nada. Nuia ka konxedu na Kabu Verdi. Nuias ka faze nada pa povu di Kabu Verdi. E trabadja la na São Filipe. E ka faze nada pa odjadu, pa povu, pa imigranti, pa tudu. El é un visi-prizidenti auzenti. Ten 4 anu, 4 anu ka ta txiga na militanti. Nunka militanti txiga na el. Nunka e ba ten un enkontru ku militanti. Gosi li, e ta es ta ben kria un dizusperu dentu des partidu li pa es kaba ku PAICV. Agora, ki ta duen é nos ki sa ta luta pa PAICV. Es luta li é di nos tudu, purki é Kabu Verdi. Janira Hoffer Amada é un mudjer ki merese un rispeitu di nos tudu, purki é el ki traze Francisco. É el ki sta ku Francisco. É el ki sta ta kóre ladera, ta luta, ta faze di tudu. Kuzê ki Rui Semedo faze? Nhos responde-m. Kuzê ki Julião faze? Un algen la di Txada Grandi. Rui Semedo é di undi? Fidjus, pesoas ki ka ten nun, nun influênsia, ki nunka tive influênsia, pesoas ki vive a kusta di partidu, pesoas ki nunka xinta pa ten un, un nota grandi, pa ten, pa ser algen na vida. Janira, Janira é kel pulítiku ki ninhun pulítiku ka txiga nel. Nen Ulisses, nen Zé Maria Neves, ninhun pulítiku ka ta txiga na kapasidadi ki Janira ten. Ninhun! Kaba é un mudjer, é un mudjer ki ta difende mudjeris di Kabu Verdi. É ka kes taradu duenti ki ta kume minininhas pa tudu kantu, toma moku, paródia sabura, no. Ta baza fidju atoa pa tudu ladu. Nu meste pulítiku ku postura. Pur isu ki Janira ba buska Francisco. Un gaju ki ka ta bebe, un gaju ki ka ta fuma, un gaju ki ka ta droga, un gaju kaputeru. Francisco é kaputeru. Francisco ka ta ba ranja rapariga pa ten fidju fora. Francisco ka ta fika ta anda ku jornalista, ta pega un jornalista ta larga otu jornalista, ta viaja ku jornalista, ta fika ta, ta, ta la anda ku sekretária, ta kume minininhas un riba di otu. Un bandas di puterus dentu di pulítikus. Pulítikus puterus ki nu tene dentu ka, mo ki país ta pa frenti? Ki dia ki partidu, pa, un país ta pa frenti ku pulítiku tudu puteru? Risponden li. Nhos risponden. É pur isu ki N sa ta fla nhos, nes mumentu li, nu ten ki djunta pa nu luta, pa nu briga. Si, ali, si for prisizu, É prisizu di luta ku tudu i todus, purki Francisco é kel omi ku nu ta da votu na el la na dia 30 pa nu poi Francisco la di riba, purki dispos sa ta ben otu live na urna, kaderneta di PAICV di 2021 já já ta ser e ta ben konparadu ku kel di 2024 li, 2025. Nu ten ki ben konpara-l. Ami N fla nhos ki nu ten ki ten tudu informason. Voz di povu sta li pa aguenta tudu es salabanku li. Pa ten kadernu, kes últimus nomis, kes últimus algen ki pa nu en odja kenha ki sta nel, kuze ki alterason ki fazedu. I tanben kes algen ki pa tudu algen sabe na undi ki na undi ki eu kustuma vota bu nomi ten ki sta la. Nu ten ki ben foka na kel-li, purki gosi li nu sta foka na Francisco, es ki sa ta kria tudu kel paranoia di ka. Má nhos obi li, nhos obi un koza li, tudu kel-li é pa distraí-nu, tudu koza é na urna. Francisco sta legal, tudu kuza sta ok, é na urna ki nu ta kasa-s. É la na urna ki nu debe trabadja, purki nu ka pode ten más votanti di ki algen inskritu. Tanbe na kada urna kel kaderneta ki sta la, kaderneta ileitural, abo si es sta la é 200 algen ka pode ten 250 votu, 220 votu. E ten ki ten kel votu izatu, tangenti, ou abstenson. I tanbe votu di abstenson, kes votu di abstenson, kel algen ki ka ba vota, kes algen ki ka ba vota, nhos obi, kes algen ki ka ba vota, kenha ki sta di ladu di Francisco ten ki fika en sima pa es ka ba mete Algen ki ka vota pa es ba poi ses ses papel pa ningen ka durmi, ka ten trokada. Ora ki un ta kuartu banhu kel otu ten ki xinta. Gentis, é un géra ki nu sta na el. É un géra a sériu. Pur isu ki N sa ta fla nhos, es nu nu ka pode da-s un oportunidadi. Purki es sta tudu instruídu pa mpd pa Francisco ka ganha. Nton anos nu ten ki luta i kusta di partidu propi. Nos bazi sta djuntu ku senpri, senpri djuntu. Nau, ó Manuel Nascimento, nau, ami N kre pa ora ki urna ke dia di votu, kel kaderneta tudu algen ki ten se karton ten ki vota. Pa tudu algen tene bu karton na mon ku bu dukumentu pa o vota, pa pa fladu go ma bu ka ta vota. Bu nomi ka sta, bo tene karton, abo dja bu votaba antis, pa bo ten ki torna vota. Nton é kel-li. Es pode pensa kuzê ki es ta faze. Agora, tanbe ten un koza, PICV pode labanta prosesu. Porque sekretáriu, dia di ileison, sekretáriu jeral di PICV e ta sta fora di mandatu. Rui Semedo ta sta fora di mandatu. Kel époka é un époka, é moda óra ki ten ileison, ka sin? Ten txeu puderis ki ta ser kortadu. Es ka pode ten tudu puder na mon, purki prazu dja tirmina, nton ten fazi di tranzison. Tranzison é ka txeu kuza. Nton, kuzê ki ta kontese? Modi ki N ta faze pa N ser militanti? Milton, É, nau, militanti é dispôs, gósi ka ten komu. Gosi ningen ka pode ba vota. É 90 dia, na artigu 31 nhos ta ba lê, nhos ta inkontra la. Artigu 31 nhos ta lê, menus di ki 90 dia ka pode vota. Sta la skritu. Nton ten ki ba djubedu tudu es fiskalizason li. Purki ka vale a pena ba vota no. Kel militanti ki PAICV tene, kel maioria so ku Francisco. Es ka ten kau di bai. I Nuia sa ta ben perde. Rui Semedo, nhos sa ta ben perde sen nhos ka ten noson, más di 10 mil votu. Akredita kuzê ki N fla nhos. Pur isu ki N ta fla tudu militanti di Francisco, óra ki nhos ba vota, é ka pa vota pa ba kaza nau, pa nhos fika riba del. N ten ki ben instrui nhos es kuza li. Tudu algen ki ta vota, pa ba vota sedu, pa ka dexa na fin pa ba vota. Óra ki ba vota, kel algen ki sta na méza, ki é di ekipa di Francisco, ten ki fika riba di urna 24 óra, 72 óra na kel un óras di votu interu. Tudu algen pa durmi na béspa, pa sta diskansadu, pa bai pa xinta, bu ta bai ku bu lanxi ô u ki for, i tanben pa fika riba des pa nu odja. Gentis, Vitória é más di 10 mil votu. Agora, tudu es kansera li ki nhos poi algen li na el, ka tinha nisisidadi, pamodi é Rui Semedo ki tene tudu es disgrasia dentru di PAICV. É kel omi la ki é disgrasia di PAICV. É Julion tanben ki é disgrasia di PAICV. É Nuias. Nuias ta xinta la fogu na se Kâmara Munisipal. Djentis, anhos i nhos dja kaba. É pur isu ki N ta fla nhos, nhos konpartilha es vídiu, nhos diskulpa-m purki N irita, purki é un asuntu muitu preokupanti. I Francisco tene ses kuzas sta tudu normal, ses kota, tudu kuza sta normal, ka ten komu Francisco ka kandidata. Ka ten komu pa Francisco ka kandidata. Agora tenta dexa un kuza, N ta ben ku live pa men aviza Francisco Francisco Es ta spreta ou es é na live né? Nhos obi, kuzê ki ta konta? Francisco ten ki ta mudadu di statutu di manera mo ki Francisco ka pode fika moradu asin. Francisco ten ki ten un akonpanhamentu di pulísia. Francisco ten ki ten algen pa kuzal porque Francisco pode sta sujeito a matadu. N ta torna ripiti kel-li. Tudu é pusível ku es kuza li ki sta vólta li. Ya, Manuel Nascimento, é si própi. Muito bom. Kuzê ki N sta fla nhos, Francisco ten ki skoltadu. Francisco ten ki tomadu midida kel. Francisco ka pode fika sin. Porque Francisco, si ka kudadu, es ta matal. Ken ki ta mata Francisco é sistema di Cabo Verde. Agora, kel li é un koisa internacional, kel li é un problema grave propi. Francisco ten ki sai, dja sta bon di bo anda sin. Francisco ten ki ten guarda-costa, Francisco ten ki sta armadu ku algen na se ladu pa anda kel. Porque Francisco ka pode ser, dja el sta na dimensão di mar. Francisco é más di ki presidenti Zé Maria Neves. Pamodi Zé Maria Neves tene, tene guarda-costa. Manhã N ta ben ku live sobri kel-li. N ta ben ku live sobri kel-li pa Francisco muda di, di, di kel manera ki el sta pon. Francisco ka pode fika sin. Gentis, manhã N sta ben ku live. Francisco precisa di guarda-costa. É más grandi di ki tudu polítiku di Cabo Verde. Más grandi di ki tudu ómi dentu di Kabu Verdi. Ok? Nton, i N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi, thank you, thank you, Deus ku nos, txau, txau. Nhos konpartilha live. Xan é só kantu algen ki odja live pa N pode poi nhos, pa nhos pode konpartilha más midjór. Gentis, live sta txeu algen ta oiaba live. Não, es sa ta blokia live. Tudu dia ki N sa ta faze live, Es ta poi live ta txiga na 2000 para para xan djobe sa na 2300 antis di N papia xan odja porque N dura la para di N bai na otu kuza nhos para li gentis nhos para li N odja live ten ki ser na 3000 i tal Live sa kuazi 3000 algen ta odja diretu, 2700 i tal pa 800 i algen ta odja live. Pur isu ki N ta pidi kada un di nhos, nhos konpartilha. Manhan N ten un live di Francisco precisa di proteson. É ka povu ki sa ben proteje Francisco. Nu tra es lokura li di kabesa. Francisco precisa di proteson. Dja sta bon di nu fika ku Francisco asin. Ok, muito boa noite, muito boa tarde. Thank you, thank you. Nhos tudo compartilha. Amanhã nhos aguarda pa live. Francisco precisa di proteson. Tudo mundo prepara pa ben obi razon ki N ta traze pa Francisco precisa di proteson. Dja matadu X político dentro di Cabo Verde, ok? Então Francisco é homem mais falado, ok? Deus ku nós, tchau, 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 tchau. E hoje pa manhã Francisco ka pode dadu tiro, Francisco ka pode atacado. Se acontece, pamodi dja N papia di sini. Nu tem ki toma medida sério gosi li, ok? E Marcelino Carvalho Araújo, manhã nhos oia live. Pa tudo alguém bem odja live manhã, ok? Thank you, thank you, thank you. Deus ku nós. Tchau, tchau.